Robbie Williams er skærasta stjarna Íslands. Hann hefur slegið öll met sem tengjast tónlist bæði hér á landi og út í heimi. Og býður hann nú 5 einstaklingum í Vodafone-húsið. Og markmið Robba að finna næstu stjörnu Íslands. Af því hann getur það. Klósett bara leiðum að kemur inn, þetta geðvegt. Það búið að græða píra mitt að skilja. Þetta svo mikið veist. Árin! Hefðu ekki maður? Dan fyrstur að kveikja perunni. Nei, hei, halló. Þetta mitt svo að eina, ég svolítið búin að koma á rótunum mínu fyrir skiljuru, þannig að veri leiðist að þú myndir koma inn og flækjaði skiljuru. Æ. Við þarfum ekki að niður einstar. Þarna sagði bara fullkomi tækifæri fyrir mig. Skilur við erum 5 í þessu húsi, 3 svefnherbergi, 1 fær að vera 1 í herbergi. Vá. Wow. Það svona fullkomi tækifæri til að leifa orkuna streym rýmið, skilur við. En ég heiti Dan, ég leikari, rappari, dansari. Svo gef ég þetta helling að mér, þannig ég danskennari líka. Komið upp og takið move, almennlegt move, ok, er það að hlusta? Flott, byrðu frá byrjun, nýður! Og svo ég motivational speaker. Og ég vil að þið vitið að þið eruð ekki aumingar. Ég vil að segja þetta með mér núna, farið með þetta út. Við erum ekki aumingar, endurtakið með mér stendur. Við erum ekki aumingar. Svo ég náttúrulega auðvitað módel. Hvað gerir þessi drengur bara allt eða? Ég rísar keppni að því mér langar að séra tónlistasöfna. Af því ég get það. Hæ! Ég heiti Sæin. Við erum bara að fara rúmis. Af því ég svanti fyrir því. Heldur þessu gaur að hann getur bara trúið sér inn á mig? Þú veist? Mér langar ekkert sérstaklega mikið að vera með þessum gauð, sko. En kannski er þetta bara góðgerastarfsemi, þeim mér. Anyway, hæ, ég heiti Sæin, ég er söngkona. Hún heiti Sæin. Það er bara barði. Ég er barði núna. Svo ger ég líka neglur og gellur. Og fyrir heim saman eitthvað. Nema þú hvað, hann giftir. Nei. Jú, og ekki bara það hann líka frægur. Ég elska líka að fá mér með vinkonum mínum. Og ég ekkert grænlensk, en ég fæ mér frekar oft. Eða ég skil ég hvað er að tala. Eða þú veist. Ég skrifa mér þess að keppni af því að ég miklu meira hæfileikand á fólkvöldur. Þú veist, þetta ekki bara þetta. Og ég held bara að ég get unnið. Þannig að ég ætlaði bara að gera það því ég geta, ef þú veist, skilvið. Intro. Það Mikið ertu flottur og duglegur í móðumálinu. Takk. Já, ég elska kósi. Velkomna kósi, ég geti aðstæði af þig. Mamma sendi mig að því hún veit að ég get það.
Býtu, er þetta Nicki Minaj? Ok. Við erum bara herfylgisfélag. Já, ok. Nei, nei, ó, þetta ekki hún. Eitt herbyggja manni eða eitthvað? Jæja, það nú verið frábært. Ég vil sko alls ekki, ég þarf nefnilega stað fyrir hárkollunum mínar, ég vil alls ekki að sé að flækast fyrir þér. Nei, það verið bara... Það verið bara sem þú vilt, það er ekki fyrir mér sko. Ég held fyrst að hérna hárkollundur ætti eftir að vera eitthvað vesen. En sem bara byrjaði þetta svona æðislega vel. Ég heiti Diana. Ég dragdrottning, producent og DJ. Á daginn vinn ég sem mjólkurbílstjóri og heiti Frank. Æ, veitir hvað þú búin að vera maður? Ha, þetta finnur sig ekkert sjálf? Ha, ég get ekki verið einn í þessu. Ég á eina litla stelpu með fyrirverandi samfélismanni mínum, við ættleitum hana. Hérna. Ah, takk, ástin mín. Ekkert mál. Menur að fara með þetta fyrir pappinn hér inn í þvottahús? Já. Takk. Ég náttúrulega elska hérna nætilífið. Og náttúrulega íslenska dragsen, hún er geðvik. Af hverju er ég hér? Ég er náttúrulega producent. Og mér langar alltaf bara að klikka að vinna með Robba Williams og ég veit að ég get það. Hvað er svo gerðið, mamma? Ég var að tjekka því. Ekki gekkja. Ég var svo búið eins og baði. Ok, ég vona að klikka að búið mér þessu. Já, ég vona líka hún drukni í baðinu. Ég get ekki svona barbídúkur. Ég hefði þetta að fara með brauðrist og hendur hún í baðkarið hjá henni. Djók. En ég heiti Sóley. Ég er tónlistakona. Búin að vara að semja mikið að beatum og svo er ég í metal hljómsveit. Ég elska að mála. Og svo stunda ég hugleiðslu. Ég ætla að vinna stórvinningin og næla mér í samning hjá Númer Robba Vilhjálms. Ég legg mig alla fram og ég ætla að starfa við að búa til tónlist. Af því að ég get það. Og ég er náttúrulega bara að stökk upp á svið. Ekki búin að tegja á eða neitt, skiljið. Heri, Gregar, hvað hérna sæti strákun sem var með okkur náðan, þessi með derfunni? Ertu að tala Ragnar? Lúðan? Hann ekki lúði, ástin mín. Jú, hann lúði, ég meni við herbyggjum að sluta skilja. Hann ekki ágóðum þú. Hei, hvað að beðið það lengi? Ok, þið eru búin að vera það lengi hana, það séu fæðst þessum sófa, sko. Þá væri þetta mjög sóðalegu sófi. Ég var hann að vinna að mín fæðing var eitthvað ógeislegri en aðra. Hún kom líka út úr klofi, sko. Og ég ætla bara að segja það að ég sæti þér fættist og mér sagt, eða þú veist. Fæðing og sófa, þetta er snillt. Hvað var það svona versta tímabilið? Þetta er mjög hvað. Bara mættu. Af hverju erum við samt? Ég veist hvað, áttu að bíða bara hér það? Kæru keppendur, velkomin í Vodafone húsið, eitt af húsunum mínum. Eitt af húsunum mínum? Jöp, eitt af mörgum. Allavegna það er smá tvist. Þið haldið að þið séu einhvers konar einstaklingskeppni. Og einhver einn muni vinna seriuna af því að geta en það er rangt. Þið eru öll hérna saman komin til þess að
vinna saman. What? Og ykkar verkefni að gera lag og tónlistarvídeó. Fyrsta þrautin verður sett á morgun, þangað til það vonist ég til þess að þið komið ykkur vel fyrir hér í höllinni minni. Ég veit að þetta smá sjokk, en ég geri svona hluti af því að ég get það. Ok, seriously, hvað veit þess að er þetta? Ég held að ég var að fara að vinna með Robba Williams. En, ég meina... S-J-O-K-K. Sjokk! Auðvitað er þetta eitthvað svona kjaftaði. Þú eru engan veginn á mínu leveli. Því þú eru ekki bara að kenna þeim. Hvað gerist í næsta fætti af Því ég geta?